Hi, welcome. It's an if YouTube channel here. We are concerned citizens of Malawi, and myself, I'm the chairperson of this grouping, Edward Kambanje. And to my right is Madam Queen Kapalamula. She's our spokesperson, Queen Kapalamula. And to my left is Mr. Osman Dagia, Operations. Before we start, I may wish to know also which media houses we have here. So you can introduce yourself starting from this side. We have a press statement here, which I'm going to present it. This press statement is from the Concerned Citizens of Malawi People Power Movement, issued today, 23rd of April 2024. Ndiyankhulaso muchichewa nkhani yomweyi kuti no imveke bwinobwino. Ndiyankhula nkhani muchichewa kuti no imveke bwinobwino, kunena kuti ifeyo ngati nzika zophunzidwa lero pa 23 April 2024 tabweranso ndi ganizo limene tikufuna kufotokoza maganizo athu pa nkhawa zimene ife tinapereka kudzera kwa DC amunzinda wa Blantyre pa 3 April 2024 pamene tinali ndi zionetsero zabata. Tinanyamula nkhawa zathu zimene timadandaula mu nkhawamo, kunena kuti pali vuto lalikulu limene Amalawi akukumana nalo, makamaka kuti apeze ziphaso zoyendera zija timazitcha kuti passports. Komanso si ziphaso zokhazo, kuli ma department enaso aboma amene akulephera kutulutsa ziphaso zimene zili zofunikira kwambiri. Nde ife tinakapereka nkhawa zathu kwa state president kunena kuti tikufuna kuti atisunthire anduna aona za mdziko komanso mkulu amene ali ku immigration, Brigadier Charles Kalumba, pa zifukwa. Ife timanena kuti azikhale ng'oma alephera kutuza Amalawi zoona ku nkhani yokhuza mapasipoti, zimene zapangitsa kunena kuti Amalawi ambiri apitirire kuvutika kuti athe kupeza ziphaso zimenezi. Komanso china chimene tikuwafunsira anduna kuti apume asiye ndichonena kuti iwowa achulutsa bodza limene analiuza dziko ku press conference imene anapangitsa kunena kuti immigration system ili pa 80%, 60% to 80% kuti iyambenso kugwira ntchito, ndipo iwo anatsimikizira dziko kuti boma lagula machine atsopano amene adzikwanitsa kupanga print ziphaso zokwana 3000 pa tsiku, zimene sizikuchitika kufikira lero lino. Zimene posachedwa pa iwo anapita kayendera ku department imene yoona zolowa ndi zotuluka mdziko imene yafotokozanso kunena kuti akupezabe mavuto kutulutsa ziphaso zimenezi. Ndipo iwo anabwera ndi ganizo lina lonena kuti padakali pano iwo nawo ngati anduna ndi ophunzidwa kuti sakutha kutulutsa ziphaso mofulumira monga mmene amaganizira. Ife tikuona ngati kuti anduna akungotipusitsa chabe, mwina kaya kufuna kugula nthawi, chifukwa choti iwowo akuvomereza kuti the system imene ilipo ku immigration ndiyosathandiza Malawi, koma at the same time anduna omwewo akumanena kunena kuti iwo sankatule pansi udindo, zimene ifeyo tikuwafunsa andunawo. Chachiwiri tikunenanso kwa mkulu amene ali ku immigration kunena kuti iyeyo walepheranso kugwira ntchito yake bwino, makamaka chifukwa cholingalira kunena kuti ku immigration timakutenga kuti ndi kumene kuli security yokwanira bwino. Ndiye akamabwera ndikumanenazo kuti system yawo inapangidwa haki, zikuoneka kuti ifeyo Amalawi sitili safe
sife otetezeka, komanso makalata amene ife timayendera posachedwapa anzathu amayiko ena sawakhulupirira makalata amenewa kuti ndi makalata ameneno ali ovomerezeka. Chotero amene wanso alephera kuigwira bwino ntchito yawo makamaka kuteteza institution imeneyi ya immigration. Komanso tikunena kuti a president akuyenera abwere poyera kuliuza dziko zimene iwo anafotokoza kunena kuti pali anthu ena aupandu ameneno anayilowerera system imeneyi, anthu amenewo amafuna ndalama zochuluka koma iwo analonjeza kuti sapereka ndalama zimenezo. Ife tikufuna kuti abwere atchule mayina kapena kuti ma identities anthu amenewa, komanso ndi zida zanji zimene amagwiritsa ntchito, ngati ali mafoni kaya makompyuta, ndiye kuti tikanatha kupanga trace kuti tiwadziwe. A president akufunika kuti atifotokozere ndithu pa nkhani imeneyo. Komanso tikuwafunsa a president kunena kuti pambali pokuti atsitsa mapassport kufika pa 50,000 kuchoka pa 90,000, ngakhale amalawi akuvutikabe kuyuza matransport osazipezanso ziphasozo zimene sizikutanthauza kutsitsa kwina kulikonse, chifukwa amalawi akuononga ndalama zochuluka kuswera kumene kuja, kugona komweko, kuyendera komweko. Apart from reducing the prices of passports, timaona kuti ndi bwinonso a president apange consider kutsitsa zinthu zina zimene tikuziona kuti nzofunika kwa amalawi, ngati sugar amene amalawi ambiri amagwiritsa ntchito, ngati chakudya. Nthawi tikukamba ino ndi nthawi yokolola, koma mukhoza kuona kuti mitengo ya chimanga idakali yokwera kwambiri yokuti munthu wakumuzi sangathe kukwanitsa. Komanso fertilizer, chifukwa boma limene lili serious timakhulupirira kuti nkhani ya fertilizer amayambiratu pano pamene tikukolola, konzeratu nkhani za fertilizer, preparing for the next harvesting, the next growing season. Ndiye tikufuna kuti a president iso apanga address katundu wina amene akupitirirabe kukwera mtengo pambali pa mapassport. Komanso tikunena lero kulengeza kunena kuti chifukwa chokuti zimene ife tinapempha sizikukwaniritsidwa, takonza mbindikiro kuma office aboma ku Capitol Hill kuyambira pa 8 May 2024. Mbindikiro mene uzachitikaso kuma office a immigration, ma regional office onse a immigration. Komanso tikhala ndi ma demonstrations amene madate yake ali mwezi omwewu wa May, amene atachitike kuzomba kumangochi komanso kulilongwe. Ndikafika hapo ndayima ndilola kulandira mwina mafunso atatu kuti tikhale on one. Ife tikunena kuti tizitheka chifukwa ife sitisiya kupita ku msewu pokapokha tione kuti anthu amenewa amva makhozi a amalawi ochuluka, chifukwa ife tikamayankhula ndi zimene amalawi ambiri akudandaula. Kutero ndikunena pano tikumalandira mafoni ochuluka anthu amene akumaswera kuma office a immigration kuti apeze ziphaso zimene mbuyo musizimafika size imeneyi. Ndiye ife tikunena kuti sibwino kuti munthu mmodzi amene chifukwa cha tinganene kuti kaya za mtundu wanji akakamire kunena kuti ine ndikufuna kumagwira ntchito imene pamene kunjaku tikuona kuti ntchitoyo sakuyikwanitsa. Ndiye ife tikunena kuti nthawi yakwana tsopano yokuti zivute zisavute, ife tikunena kuti anthu amenewa atula pansi udindo. Ngati satula pansi udindo tikhalabe ndi njira zina zimene tizibweretsa nthawi zonse, ngati panopa tapanga chiganizo chonena kuti tikapanga mbindikiro kuma office a minister ku Capitol Hill, komanso tipanga ma demonstrations ma districts ma cities atatu akuluakulu m'dziko muno mwezi wa Mawa. Chifukwa tikuyambira ponena kuti chifukwa chani kodi contract athesa ndi amene amapanga kale ma passport chinachitika ndi chani tisanapange engage munthu wina watsopano, chifukwa ngati tikuyitana munthu wina watsopano kuti ayigwire ntchitoyo ndiye kuti tizikhala tili ndi zifukwa zokwanira zimene tikumfunira watsopano. Komano ife sitikukhulupirira kuti amene akumpanga panopa watsopanoyo akhoza kukwanitsa ntchito imeneno iwowa taona kale kuti alephera. Mwina ndi njira imodzi imene ife tikukayikira kunena kuti pali zifukwa zina zimene akuzidziwa iwowa eni akewo zimene sakufuna kufotokozera dziko kuti lidziwe kuti nchifukwa chani abweretsa kampani yatsopano. Komanso kodi kampani yatsopano imeneyi yapangidwa haya kutsatira ndondomeko zanji, kodi ndi kampani aini ake ndi ndani,
Zonsezo tinayenera kuti ifeyo ngati Amalawi tidziwe, komanso makamaka tidziwe chimene chinachitika kuti no system yathu ya immigration ifike pamene yafika apa. And tikunena kuti a president tsopano yakwana nthawi yokuti atifotokozere ngati dziko. Mmene anabwerera muja pa TV atiuzenso kunena kuti pakali pano nkhani ija ikuyenda chonchi, koma asakhale chete atiuze. Asking for the resignation of Homeland Security Minister and the Immigration Chief over passport issues. We, the concerned citizens of Malawi, People Power Movement, on behalf of Malawians, presented our petition to the State President of the Republic of Malawi, His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera, on 3rd April 2024 at District Commissioner's Office in the city of Blantyre. Malawians faced passport issuance challenges since 2021 when the government of Malawi terminated its contract with Technoblend, which had been the supplier of Malawi's passports since 2019. In 2023, the government, unable to find a replacement, instead they re-engaged the company on temporary basis. But still, the Immigration Department and Citizenship Services had to scale down production many times until recently, when the state president told the nation in his address that the system has been hacked and that the hackers are demanding ransom. We are not told who were these hackers, if indeed exist. What gadgets were they using, like computers or phones, to communicate that may be traced? We also read in local publication that the government has offered a contract to a new supplier without following proper procedures in identifying the new supplier. We strongly condemn this malpractice. The passport issuance hiccups has left hundreds of passport applicants stranded, especially those doing cross-border business, as they are no longer traveling and their businesses has collapsed. Some patients seeking medical treatment abroad are denied the right to medical care. Students and those secured employment outside the country, including much noted Israel jobs, farm jobs, are failing to meet their deadlines. In our petition, we demanded the following: immediate resignation of the Homeland Minister, Ken Zikhaleng'oma, who has failed to come up with honest statements to Malawians and for failing to address the issues that affect his ministry at the Department of Immigration and Citizenship Services. He lied to the nation that the system will be restored and that government has brought a new machine that will print more than 3,000 passports per day. But that is not happening, and it is not working. He lied to the nation that the system recovery is at 60%, but until now the problem is still not sorted out. Until recently, we saw him visit the regional headquarters office, confirmed himself that the system is indeed not properly functioning, and it is very slow. So we understand that the minister acknowledges the problem, but he refused to step down. We don't know why. Number two, the immediate resignation of the Chief Immigration Officer, Brigadier Charles Kalumo, for failing his duties to control and protect the system as head, which may lead other countries not to trust or recognize our traveling documents, and also putting Malawians who want to travel outside the country in jeopardy. Three, we want the state president should come forward, explain to the nation as to when the system will be fully functional, and he should reveal the identities of the so-called hackers, if indeed those hackers exist, and be brought to book. And we ask the state president
that apart from reducing the passport fees from 90,000 to 50,000 kwacha, he should consider as well to reduce some of the prices of basic needs such as maize, fertilizer, sugar, and some other items, which is very, very important for many Malawians at all times. We therefore today announce that we will hold vigils at the Capitol Hill, at the Minister's Office, and Immigration Headquarters Office from 8th of May 2024. We have again planned peaceful demonstrations in the cities of Zomba, Lilongwe, and Mangochi in the month of May 2024, if the Ministry and the Immigration Chief will not step down. This letter signed by Edward Kambanje, Chairperson, Osman Dagia, Operations, Queen Kapalamula, Spokesperson, and Gladness Chisambiro, Member. We believe that this time around, this is the second call to the Minister asking him to resign or step down, including the Immigration Chief. We are law-abiding citizens, but at this point, we are saying enough is enough, and he has to leave the place so that we should have some other people who are serious about the job at Immigration and Department of Immigration and Citizenship Services. Now, you have talked about staging worldwide demonstrations and the videos. Will you also explain more on that? Yes, actually, we have planned to hold demonstrations next month of May in the cities of Zomba, Lilongwe, and Mangochi. This is aiming at forcing these two individuals to resign. And we are insisting here that they must resign. Enough is enough. They have to go. They have failed Malawians. We cannot be panicked. People should not be stranded because of an individual who is failing to execute his duties, which is in line with his principles. So we are saying enough is enough, and the time is now so that they should step down and give chance to those capable Malawians to deliver. And again, we are going to have vigils at the Capitol Hill in Lilongwe, at the Minister's Office, as well at all Immigration Department headquarters. We will hold vigils from the 8th of May 2024. Now, I understand that there's a new film that has been contracted. No. We are saying these people, there is so much questions on the new suppliers. We have a lot of questions. How did they award this contract to the new supplier? And what has actually happened with Technobrain? Because in the first place, we have to know what actually happened to terminate contract with Technobrain, who are doing the job lightly, and now they are saying they want to engage a new supplier. Because I believe that when you want to contract a new supplier, you need to have valid reasons for doing that. And we feel that the minister, even the government, they are not serious about these issues. Therefore, we are saying we are not even happy to hear that there is a new supplier. We can't trust whatever they are saying because of late there is so many lies which is there.